Malaysiar UNHCR or ofisot zaibar age tuáñttu e diyan sisor bútottu honó ekkán hámaká táka foribó, UNHCR or torfóttu tuáñre call mari appointment diyé de endilla loba foribó. Yáto tuáñrar muúntu eçé añí SMS diyum de dekón niya, 62666 nombor ibáttu tuáñre códoroinna SMS diyé de endilla loba foribó UNHCR or torfóttu. Añí tuáñrar muúntu example hísabe ekkán SMS or habos diyum so, yián UN ottu dil de endilla añí uggúa báiyore yar age doftor goijjílam de endilla báiye añáttu sual goijjíl, há sáb yián sóiyi né UNHCR or torfóttu en hoiyóre. Te tuáñra añárar koumor bútore beci manúic obuz de tálla bóliyore zole zinta saibólla diyé de. Ehón Malaysiar UNHCR or torfóttu aziya ekkán ítarar website or mazé kessú zoruri zankari zanai diyé. Te hár uggúa Ruáingga koumottú iín fúnon sa. Kiyólla en hoddé hoilé Ruáingga koumor bútore ziín niki tuáñra TikTok soódde asé, yar bade TikTok goródde asé, endilla maincór bútore cótkara 98% manúic gumra ói zargói, ar tuáñrare gumra gorér, 2% bála manúic tákile yó táit fare. Kiyólla en hoddé hoilé tuáñrare uldha suldha golot solot information ókkol donor zoriya tuáñra fool ói zogói, UNHCR or mazé zaiyóre tuáñra matá hoó, yíanolla bóli UNHCR or torfóttu aziya ítarar social media mazé ítarattú elan goríyore tuáñre zankari diya foré, tuáñrare warning diya foré no zaibólla bóliyore. Te UNHCR or torfóttu zankari ziyán niki asé de asé, ítarar social media platform mazé boóut dhoilla zubanor mazé diyé de asé. Te lekin añára zehón Malaysiar mazé así, Molai zuban ziyán niki asé de asé, yíanore be añárattú ki goda gorá foribó, ehemiyot diya foribó de kiyólla Malaysia de tálla. Agor zodi Bangladecót óito bóli Bangla zubanore, Bormat óito bóli Bormi zubanore, Ingiraj ókkolor decór mazé óito bóli Ingiraji zubanore. Te hámica Malaysiar UNHCR or torfóttu oinno zubanor mazé nelaileyó Molai zuban ziyán niki asé yíanore ehemiyot di kiyólla Malaysia dec de tálla. Háir, te ítara ki hoiyé de en hoddé hoilé aziya Epril macor 11 tarík cónibaror din eriya, buijjó né? Te ítara hoódde endilla golot malumat foiler endilla community r dormiyanor mazé, social media mazé, especially TikTok or mazé, buijjó né? Golot zankari, golot mamala ziyán niki foiladde asé, yían óilde ki en hoddé hoilé, yíanor mazé hoódde zetará niki 2023 or agottú dóra doftor goríyore appointment olla entezar goródde asé, ítarattú hoóde hámaká UNHCR or ofisor mazé aá foribó, endilla appointment olla bóliyore. Buijjó niya? Toi yíanor babote UNHCR or torfóttu hoódde malumat yían hoóde sóiyi no, meherbani goríyore hoóde UNHCR or ofisor mazé no aiccó tuáñra appointment sára. Buzí faijjó né onora? Añí arekbar hoóir, endilla social media TikTok or mazé hodún bolot goru ókkol asé de, ítarar torfóttu tuáñrare golot information foiladde, 2023 or agottú zetará niki appointment olla entezar gorí táikko de asé, 2023 or age tuáñra doftor goijjó, mani UNHCR or torfóttu appointment dibolla tuáñra zetará entezar goródde asé eriya, ítarare tuáñrare golot information dedde, appointment olla bóliyore UN or ofisot za foribó en hoiyóre tuáñrare. Buijjó né? Yíanore UNHCR e inkar goródde, yían sóiyi information no, yían golot. Endilla information sára, mani sóiyi appointment sára tuáñra no aiccó en hoódde. Buijjó niya? Yar baade aró hoódde, agor zodi tuáñttú zodi UNHCR or appointment, mani tui doftor goijjó de endilla, UNHCR or torfóttu tuáñre SMS diyé de endilla asé de en hoddé hoilé, yáto UNHCR or torfóttu tuáñre call goríyore tarík, time diyé de en hoddé hoilé. Buijjó niya? Toi e time or mazé tuáñra zaiba de. Toi étolla bóliyore tuáñr ziyán niki message, SMS asé de asé, yíanore yó check goríyore tuáñra confirm goríba. Buzí faijjó né bái enolla? Toi asan zubanor mazé hoitó saidde hoilé, tuáñttú UNHCR or ofisot zaibar age, añí tuáñrare zendilla cúruttu hoilam, UNHCR zaibar age hámaká tuáñre UN ottú sóiyi call diyé de foribó, eçé hodún dúkkabaz dagabaz asé, tuáñre call goríyore matá há de endilla, buijjó né, endilla no. Ar dui lombor or mazé sóiyi UNHCR or zendilla códoroinna appointment de de tuáñrare añí cúruttu SMS dahái de asé, endilla nombor íbattú endilla SMS diyé de en hoddé hoilé, e time or mazé zaiba de. Toi étolla añí tuáñrare hotá yían hoóbolla saidde, TikTok or mazé hodún bolot goru asé, añí tuáñrare zibá video fúnaidde asé, ibár uddúa óito fare sur goríyore tulibó de asé. Hás goríyore tuáñra zodi sóiyi information zainto sódde hoilé, honó halotor mazé TikTok or honókkan hóbor fúniyore tuáñra fool no óiba. TikTok or mazé hámica dúka dóiya bicí bar bar aziya no. Buijjó niya? TikTok or zoriya hodún maincór gór báñgi giyé goi, itar bidi uite loiyóre dáiye goi, itar zerfua uitare loi dáiye goi. Endilla bicí asé. Yar baade endilla UNHCR or endilla noiya foiya oinno oinno maincé video ókkol tulé de, ekká gorí haçiye loi baade tuáñrare gumra gorí házar házar thiañ bair gorí tuáñrattú. Etolla tuáñra zar hóbor fúinto sóde asé, mesal dóro añár hóbor fúno, yáto aró oinno oinno báiyain ókkol asé, ítarar hóbor fúno, ítara hon zagat hoódde, ítarar hóbor be fúni bade, ítarar hóboror honikka sur gorí download gorí tuille den hoódde fare, íinoré block mariba, íin no dá fúniba zindigir mazé. Kiyólla ítarare tuáñrare ze honó halotor mazé tuáñre gumra goríbo, ítara tuáñre musibotot félaibo, perecanir mazé félaibo. Buzí faijjó né? Tuñí honó uggwá maincóre biccác goró de hoódde óile, zar hotá biccác goró de asé, íbar official social mediar platform asé, mesal dóro añí hóbor tuli dóro, añáre biccác goró, añí tuáñrare biccác goitté hoóidde no añáre. Ze tará goró uri taráre hoóidde añí. Endilla aró oinno maincóre tuáñra biccác goró de manúic táibo. Ítarattú endilla social media platform asé, añí oinno zonor hotá no hoi, añí nizor hotá hoi. Añí YouTube ot tuli, Facebook ot tuli, Rohingya Reality TV r mazé. Endilla iyór mazé dui zaga, iínor mazé fúni bade. Yáto oinno oinno maincé hoó de asé, buijjó né? Yáto Malaysiar UNHCR or, tuáñra fori buzí faro de asé, UNHCR or endilla official Telegram channel ókkol asé, ziínor mazé English ot tuler, Malay zubanot tuler, Burmese ot tuler, Bangla zubanot tuler, Urdu tuler, Arbi tuler, Farisi tuler, bout dhoilla zubanot tuler de asé. Éçe saiyóre official zaga mazé saiyóre tuáñra biccác goríba de. Éçe hodún sur dahait Taiwan gumra gorí de maincóre hodún manúic asé diya, iínor fán mazé no foriba tuáñra. Iíne tuáñrare hámica gumra goríbo. Te añí bolke tuáñra yián dorhás goríyum de, TikTok or honó hóborore tuáñra biccác no goijjó. Cótkara 98 percent gumra goróiya, 2 percent sóiyi goróiya. Toi ya tuñí 2 percent sóiyi hoódde ítara keéngorí forók goríba, tuñí gumra goró de 98 percent goró de. Étolla ebbe luman óddo fúinno hín. Buijjó né? TikTok e honó faida goré de nái. Buijjó né? Añí nize TikTok or ID kúli baade 50-60 házar hañsé hañsé añáttu follower asé Rohingya Reality TV TikTok ot. Iyé óddo no tuli añí. Kiyólla no tuli de, tula no foré, zoruri no. TikTok hoóde íba uggwá beci fereta foñsra zaga. Buijjó né? Kessú maincóttu duk laibo, añí tuáñrare duk laibolla hoóidde no, TikTok hoóde íba añár bafor dinna platform no, tuáñr bafor dinna platform no, tuáñrttu zendilla TikTok ot ID asé, oinno zonottú no asé. Lekin TikTok or mazé maincóre gumra beci goré. Toi ze zagar mazé gumra goré de asé, zaga ínottú bazi tákon bála. Háir faile video re share goríba. Assalamu alaikum.